ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 6ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ "ꯀꯔꯤꯗꯧꯔꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯅ "ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯎ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯋꯥ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯅꯥꯟꯊꯔꯨꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯒꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯍꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯄꯨꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯛ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯃꯤꯅꯨ ꯃꯤꯅꯨ ꯃꯤꯅꯨ ꯂꯥ ꯂꯥ ꯂꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ "ꯃꯤꯌꯥꯎ ꯃꯤꯌꯥꯎ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡꯏ꯫ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯤꯅꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯊꯝꯕꯧꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯊꯦꯟꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯙꯨꯞ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯆꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯩꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯃꯄꯨ ꯁꯤꯗꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯍꯦꯟꯕ, ꯇꯤꯟꯕꯤ ꯇꯤꯟꯅꯧ ꯌꯥꯎꯍꯦꯟꯕ, ꯌꯥꯏ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯇꯔꯦꯡꯕ, ꯋꯥꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯄꯥꯟꯖꯨꯝꯕ ꯇꯣꯛꯂꯣꯟ ꯅꯨꯡꯂꯣꯟ ꯄꯥꯕꯣꯟꯕ, ꯌꯥꯏꯄꯨꯔꯦꯟ ꯌꯥꯏꯐꯕ, ꯂꯩꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯩꯔꯛꯆꯥ, ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯂꯥꯂꯨꯝꯕ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯕ." ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯡꯂꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯩꯔ ꯆꯦꯟꯖꯥ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯣꯠꯊꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯤꯡꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯂꯩꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯌꯦꯡ ꯅꯥꯏꯞꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯃꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯔꯦꯟ ꯆꯪꯒꯣꯟ ꯊꯜꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕ ꯄꯤꯅꯗꯨꯅ ꯇꯤꯡꯀꯣꯛ ꯂꯩꯀꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯕ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯤꯡꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯂꯩꯀꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯤꯟꯁꯦꯡ ꯅꯥꯏꯁꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯍꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯧ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯨꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯩꯗꯣ ꯈꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ "ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯠꯈ꯭ꯔꯕ? ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯕꯧ ꯄꯔꯞ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯠꯄꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ "ꯍꯥꯏ, ꯁꯦ ꯍꯦꯝꯕ, ꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ "ꯎꯏ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯅ "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯆꯤꯟꯕꯤꯒꯦꯀꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ "ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯅ "ꯇꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ, ꯁꯦꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯎꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯒꯦꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯒꯦꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯅ "ꯍꯥꯏ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩ, ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯅ "ꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯗꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯇꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯟꯇꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯉꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯥꯟꯕ, ꯈꯨꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯄꯥꯛꯄ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯅ "ꯍꯥꯏ, ꯃꯁꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯄꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯍꯥꯏ ꯁꯨꯝꯇꯧꯁꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯦꯝꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯅ
ngasi gi numit asimadi aisu yauna hemba bu sangadoribani aduga karigumada hembana mafam masidagi chalamdaida mahakna karinu khara hairakadori wafam masi mahamoda changliba si matau karamna phagadagi haibadugi lambi talakadoribani mado atayna nati laning thawi pai bongona torokadoriba thabakni aduna mahakpu aikhoina ngak sanduna mahakna kari hairakpagi haibadu aikhoina tagadabani ko adumna amaiba thambongna hairakpaduta mayamsu hoi haidunu janari masigi matung numidangi matam madu hogin khiduna ahingi matam oraklabada mayam punamak hemba bu sangdunu leinaribani hemba ngasai makhaidi karisu tawdana mahak tuminna hiplaga leirambani adubu khanghauti phuk hogolakli hemban adumna phuk hogolakpa aduda mayam karino haiduna hembada hangi hemba karisu khumdi leiriba mayam aduta munna haifetang jingli aduga hemba khongrai chanduna phangkhri masigi matungdagiti hembado khongrai challaga mamit usliba mahak asi kanagumba amana thangatpagum leimaidagi phut ama makhai gi chang wangna paikhalakli khongrai channa madu ubada mayam punamakti kinabada loiri hembagi manaktagi gudrung launa chenthoknai tawriba aduta amaiba thambawna hai mayam singadu aduna mitang tawgano ya mi usittaba asumna hairaga thambawna mahaki manakta leiriba khujai aduta luplaga thamiba langthai maton amati tairen mana pungphai amati leiriba sing adu chup lupaga hembagi mamai mamit amadi mathabak amadi mahaki manangkanda chet kansalli matam aduda hemba mamit ado sat pangthoroklaga amaiba thambauda yam shauni yengakli matam aduda amaiba thambawna namitu yenglakanone he haiduna mamai aduda tayen ado kansilubada hembado pranglawna sagolaktuna mahak phak adugi mathakta bam lawna tai aduga phuk awgatuna amaiba adugi manakta changchillai matam aduda amaiba thambawna kana lei hembase yamathuna phajilu harakli mayamsu kina changchillakuna hebabu namsinduna phari matam aduda hembana aibu pharibana koi khodimak aina amata lema tharoi loinamak tanga tumna hatkani nangak paithektuna nayadagi i oro taba makai hatkadoribani hairakpada mahaku phariba singdo kharadi khautak charabani masidagidi amaiba thambawna mahak hanba kobaleti phare aduiba tarabati ai nakoina su yarabani na hojik laihan tawba horage ko adumna hairakpada thoinuna haujimak hanbiro hairi aduduga thoinugi mamanasu laihan tawbiro hairi aduga thambawgi matau oiriba thoinugi mapa adunasu haujimak laihan tawbiro aikoi khangba ngamdre haiduna hairakpadagi amaiba thambawna phare nakoina su yarabani na haiduna laihan tawnunabagi damakta sem sakri matam maduda amaiba thambawna thoinuda ibema nakoigi yetumga leiba natro adumna hairakpada thoinuna mari manga bu lei akoi packet order leiraga thammi hairakli matam aduda thambawna othoga nungareda phi phodaruba mona sijinnaruba etum amatang puthor u hairakpadagi thoinu imungda parap changki aduga mahaki etum thampham adunda parap lakko matamda mingsel amagi mamangda kanagum mamaliblaga leibatu thoinuna haifet uhobadagi amuk hanjillaktuna yengi adumna yenguba adudati kanasu leiramti aduga thoinuna chatlaikthoktuna chakhige tawbadana kanagum mamalipagi mong hektamak tawi thoinu kirakladuna yetum leiriba dugi manakta parap laktuna yetum ado sat lokthui asumna mahakna upugi mataida leiriba patra adugi manakta yauduna leiriba yetum madu lokthokki haiduna taplauna lawruba matamda mahaki makut aduta musinmuba haudongi makut kumna matu jom musinmuna panba kanagumba magi makutna taplauna pairakpaduta thoinu yamna kanna lawraga mapalomda chenthori mahakna adumna chenthorokpata mahaki mananganda kanagumba ama kolaga yanarakpagum thoinudo khanglum lumdhabadagi leibaida upsinduna tusalli aduga khuruna leimaida namkhibagi yamna su narabani thoinuna adumna goronggrangna ma tusankhiba kanna lawrokpadutta mayam punama kedonare haiduna chensinnarai matamadu thoinuna aigi khudangda kanano ma pairai aduga nanganda su kanano ma tongduna leiri hairakpata thoinugi akoibada leiriba singaduna thoinugi mananganda kana tongbage haiduna yengi adubu kanasu tongdi masidagidi thoinubu makoi mayamna sauduna puthorakle aduduga amaiba thambauda loinma wafam ado tammi matam aduta amaiba thambawna ai khangi
ibe makina nang ganda tong libatu mayam na udraba su aidadi uri mado haudong amubi amagi saktamni phare phare aina thopa tawge yetum adu tapiru asum na hairakpada thonu na yetum mado amaiba thambauda piri masidagi di thambau laimai asidi nuna astara chansalabani na sinaba yararoi sumang da woina kumlaga sumangi matai da leiriba leibak mache singa sida tawdabadi yararoi asum na hairam laga thambau parap sumang lom da kumki aduga sumangi matai da makoina leiriba leibak mache sing khara hanglaga leiriba domda parap changsinduna amaiba thambau na lairol ama soli asumna lairon khara sola matung da leibak machet khara puduna lakli aduga hembagi mamang da phamthai tawriba sing adu ta hembana yamna sauna murum soli nangbu su hatkani nangbu su aina soidana hatkani haiduna matam adu ta amaiba thambongna hoi tumina layuko aina sarok labadine nang su yauna hatkadoribani adumna hairakpada hemba tumina muklei matam adu ta amaiba thambongna ngehak wakhal khalaba matungda lemai adutta leibak aduna karigumba saktam mama sari aduga lala tun amada haplaga thami matam adutta amaiba thambongna mahaki matau oiriba thoinogi mapa aduda itaw yen amatang pami I thokpa adumna hairakpata thoinogi mapana hoi taw ai soidana purakke haiduna mahak lekai adutta kana gi ye leibake haiduna hangi masidagi di mioi amana aigi lei yurgadaba du ngairabani yendi yamna chawi hairakpada amaiba thambongna kaisu kaide yena do halaba matungda na koina chathokpada kaisu akaiba leiti mongodagi I khara lawgadabani hairi wafam madu tabada mayamna su hoi haiduna yena do poraktuna amaiba thambauda piri matamadda amaiba thambongna yel adugi mungaksam adutta thang aduna lewa mantra khara solaga mungakto jiri lenthalli aduga ising aduna mahakna ngasai mitam ama saraga thamiba la adugi mathakta hapliba mitam madugi koibada iedo juro tahalli tawriba aduta mayamna oja kisibu phattaba tillai sanaba mayamna ga hainaba black magic tu oirabra adumna hanglapada amaiba thambongna mane masi nakhoigi londa hairagana black magic ka hainaba aduni masi aina tawribagi maramdi ibungo hembagi masada thadlaklibase nakhoigi timu phattaba laimu phattaba sanaraga thadlaklibani haibadi black magic haibadu aduna madubu amuk laihan tawge hairabadi madubu aikhoina amuk hanna mi aduna tawbadu ga chak manana black magic tawgadabani haibadi lightin ado sanagadabani adugi damaktani aina tharanga se paikhalakliba asomna hairaga akoibado ina ororo tahalaba matungta yen ado se nakhoina mase chathu uro haiduna pithorakli masigi matung amaiba thambongna akoiba I aduna quesellaba la adugi mathakti yauriba mitam aduta munna yengi aduga amaiba thambongna murum laiwon khara solaga mahaki manakta leiriba thang suri aduda lewa ado su haiduna marirak kamselli adumna kapsilaba matung ta thang suri aduna haujik leibakna sakiba mitam adugi mabuk adu chap chana thang suri adugi matona thinthari adumma torokpadu ta asomdana mangol jaudu mahaki laisena phamda leiduna mahakna ngoro ngauba ut khara chaithoktuna mahakna karigumba khara tawribani aduga machinda hemba haiduna su soli mahakna solibasi karigumba lairon khara solaba matungda aroibada hemba haiduna pallibani adumna murum solaga aroibada hemba haiduna hembagi maramda mahakna leiwa kanna thidingi matam madutta ikhang khangauduna mahaki mabukado yamna kanna narakli lengba thinba torokpadagi mahak yamna wana lepada ngamdadabadagi phamtharaktuna chaina ado khanglibani matam maduda amaiba mangol jawna su khangi toroklibasi hembabu ukan tawduna thamliba amaiba aduna kaplaklibani haibase khangakli matam maduda somdana kamdauri amaiba thambongna mahakna mitam madugi mabukta thilliba sori ado asmasum thinjalli aduma torokpada asomdana mangol jaw leiba ngamdri mabuk ado tasengna mahak na aduna mahak leimai aduda tharo onduna khangi adumna torokpadutta thambongna thangna thilliba mitam madusu yamna kana nabagi mawongda niklibani aduma torokpada thambongna kamdawi khango nangna migi imungbu mang tangana pa honabagi chairakni khangu haiduna suri ado asum thinjalli
asomdana kamdori mangol chaw torokliba adu pharanabagidamagta mahakna kaidosige haiduna wakhal khalakli matam maduda mangol chawna mahaki mamang nupi atombi adugi maming khangning ningsanglakpadagi mahakna mamang nupi atombi adugi maming ado panduna lairol ama sonkhri adumna lairol ado hek sonkhibaga ikhang khanghaudana mangol jawgi mamang nupi atombi du mabu ado khangyek yektuna narakpadagi mahak tumlambadagi mikap khangthok thoktuna yamna kana laukhi aduga somdana mangol jawdo karisu torokhidri matam aduda mangol jawna karamno tawribasiri punamak khangrakpa tare aingonda palakpadu thaidokpada imung nupida pankhre phai amabu oire mangonda sokpadodi aina phanbasu yai asumna mahakna haibadi amaiba mangol jawna khallaba matungda mahak parap imung lomda changai aduga kadaunaba yarobage kolau lawnori basibo haidun hangakli matam aduta mangol jawgi mamung nupi atombi adugi machanupa haibadi mangol jawgi machanupa atomba duna pabung namong nupi se karino ma tawkhre haiduna tamjarakli matam aduta mangol jawna kari tawraba janone ha nati mabu moroka cha khibro hauji kalgi moksina morokchina pamna cha khibasida asumna taichinari aduga mahakna ising khara puraktuna ising aduta lewa khara solaga sa si thau karima tawraroi haiduna pithakli adumna thaknabasu phaba kobol leitrabaduta mangol jogi machanupa aduna seri yararoi hospital da oina punanaba tawsi haiduna mangol jogi machanupa atombaduna mamong nupi atombi adubu hospital da punanaba thorang torokpada yum aduda leiriba mangol jogi machanupa singdadusu mathang hawat naraktuna amadi mangol jogi mamong nupi singaduna su mamong nupi atombi dubu hospital da punanaba gidamakta sem sakhi tawriba singasi mangol jawna khangi mahana hospital da chatlabasu farakadabde leiti maramdi asomda amaiba thambona mahana thiliba thang sori adu satokkhrabasu jaga adu mati hoduna adumak lehoragani adubu jaga ado mention jiba phawbadi mangol jawgi mamung nupi ado yamna thina wa maichak langdu leigadoribani haibasi mangol jawna khanglibani masigi matung mangol jaw kari tawsige haiduna wakal asung khalakpata mahakna ai sion thona pangkhreda aigi mo watonbida aina laithei tawbugi mahutta aingonda sikuma thabak asi taw haiduna hairamliba thawbada oina torungadabanida ai sion thona pangkhreda asumna khallaga amaiba mangol jawna mahaki laisena phamaduta parap laktuna mamong nupida theikhiba mahaki asomdagi kapakliba posak atu mahakna satoklaga thawbada oina kapsillagi khanduna mahak laisena phamaduta laktuna lairon kaya sonba horakli asumna solakpaduta mangol jawgi mamong nupi aduti amuk toiba thardiba pot adu satpagi nabana masa adu ngawbadagi chena khol khamang ngamdraduna mahak wanthari adumna tawbadagi di mangol jawgi mamong nupida hojik pankhibadu lokthokba matungda mangol jawda amuk palhalli matam aduda mangol jaw khangba ngambagi thongna loikhraduna mahak leimaido wanthage taroklei matam aduda mangol jawna thawbagi mamingbu panduna murum khara solai adumna solakpa aduta hojik mangol jawda leiramba awa punamagado loina maktamna pharaklei humangana pi kangduna masado sor thabet holi asomdana kamdori mangol jawgi magi mamong nupi atombidu hospital jorabada doctorna karisu tawti hairakpadagi makhoi haibadi mangol jawgi mamong nupi atombi aduna wakhal laktriba phawwa watang ngahak leiro haiduna lehenkhri somdana kamdori mangol jaw mahak waba khara pharaduna tapna phamlaga wakhan khandrun leiri hojik thawbado karam thoklangada ba haiduna matam maduda asomdana nungaina tumdun leiriba thawba adu masadu kaino mai torokli mabuk aduta kanagumba amanna tap pairakpagum masada phorokpadagi mahak phuk hawgalai aduga phajub sat haiduklaga phuri takatuna yengi matam maduda mahaki mabuk adugi manungta kanagumba miyuiba amagi makhut jawbagum kusagi maram amuk tarakli madu ubada thawba pakhatladuna karinu sidi haiduna wakhal khandrun leiringai haujikti mahaki mabuk ado tasenga naba horokli masidagi mahaki mabuk adu namanbadagi mahak koilau lawba horokli thawuna adumna koilau lawrokpaduda mahaki nupi latana kari torobagi ahing sida koilau lawbidi besibo adumna haikoi thawuna ai sire aukta yenguni se
asumna hairaga mahakna magi nupida yengalli mabuk adu matam aduda thawbagi mabuk manungda kanagumba miyoi kharagi makutki khusagi mami tarakpa amati mawong saktam kaya mabuk aduda mari takatuna leirakpa aduda latasu kibna loirabani karina tawriba sidi haiduna matam aduda thawbana hai ai oja maiba manghol jawgi manakta chattaba yararoi gari thorang to adumna hairakpada thawbagi nupi latana hoi haiduna mahak gari thorang tawkhri thawbado haugatuna chatpa phawba ngamdabadagi latana sauduna tapna puthorakpada thawbado yumgi yumjai hek jawbada mahakki masado karino mai torokpadagi mahak lepkhatpa ngamdaduna leimaida phamtharai adumna hek phamtharakpaga mukhoigi yumgi thongado kok thilakhi wari asigi taruk suba tangkak matang asida lusinjari mathangi tangkak singda kari kamdorokpage haibadu mayam puna muk ngai minarasi mayambu aroibada amuka hana khurumjari